Мас тангуурдуу яд байж даа. Вау! Нагалын нарастаны. Нагалын мойл арай. Ари мас идэх гэдэг байж байна. Энэ тангуур аа. Ай ай ай. Ай хамны утаа ай. Ай ай ай. Ин налонгийн тангуур аа. Ай ай ай. Next time мас болоо гол амонистан жагада ийшээ бом биш фал фал аа. Mas tu yadi dagi go he. Oi, mas tu. Mas tu yadi se to. Bhai na amyan tu rasta de bale. Mas iman iman dangor ho ese sabe. Amon isun jagade.